Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Warga Jalan Ternate, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah digegerkan dengan kobaran si jago merah nang terjadi baisukan Senin 10 April 2023 sekitar pukul 8 lewat 40 menit Waktu Indonesia Tengah nang telah menghabiskan tiga buah rumah wan sebuah panti asuhan Putri Al Amin. Warga wan relawan pemadam kebakaran pun berupaya memadamkan api serta menolong mengeluarkan barang-barang warga dari rumah. Warga Jalan Ternate, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah digegerkan dengan kobaran si jago merah nang terjadi baisukan Senin 10 April 2023 pukul 8 lewat 40 WITA. Warga wan relawan pemadam kebakaran pun berupaya memadamkan api serta menolong mengeluarkan barang-barang warga dari rumah. Api nang menghabiskan tiga buah rumah wan sebuah panti asuhan Putri Al Amin ini baru bisa dikuasai relawan pemadam kebakaran sekitar pukul 9 lewat 10 WITA. Fitri, salah seorang anak panti asuhan Putri Al Amin, wayah takoni Prima TV memadahakan, kada mengetahui pasti asal muasal terjadinya kebakaran lantaran berada di dalam kamar. Namun, api tiba-tiba berkobar dari salah satu kamar nang sedang kosong atau kada berpenghuni. Bahkan kadada tadangar adanya tanda-tanda percikan api. Hanya tacium bau kukus nang mengepul dari kamar tersebut. Anak panti pun, ujar Fitri, langsung menyelamatkan diri wan mengamankan barang-barang penting milik mereka. Lalu saya cari nih titik yang baunya nih. Kalau ada buhan kodim belakang tuh banyak bakar anu sampah. Pas dilihat itu kadada, kadada juga. Pas ke dalam, di dalam kamar yang ini, kamar teman saya yang sebelah sini udah penuh dengan asap, keluar hitam. Ya sudah, keluar lagi, saya bangun teman-teman yang ada tuh. Di kamar itu ada orangnya kah? Nggak ada, nggak ada orang, nggak ada. Apa pernah sedikit obat nyamuk atau Nggak ada, kami nggak pakai obat nyamuk, kayaknya pure anu aja pakai konslet. Oh iya. Nggih, sempat ada terdengar ya percikan listrik atau apa? Sudah langsung bau aja. Sudah bau asap ya. Soalnya kamar ulun dengan jarak yang di kejadian tuh yang itu tuh jauh, kami ini di muka sini kan. Pas di belakang tuh karena ingat ke WC aja. Iya, iya, iya. Habis itu udah pas balik lagi udah gitu keluar. Berarti setelah itu pian apa kayak langsung menyelamatkan diri aja lah, kayak apa aja tuh yang dibawa? Panggil teman-teman yang ada tuh, yang di depan ini, yang di belakang situ juga, langsung aja keluar, bisa menyelamatkan barang yang ada aja kan. Berarti ini pian sempat membawa apa aja nih? Laptop sama berkas aja. Sementara itu, pengasuh Panti Asuhan Putri Al Amin, Arbainah, memadahakan, wayah terjadi kebakaran lagi kadada di rumah. Kejadian diketahui lantaran salah seorang anak panti menghubunginya. Arbainah mengaku kebingungan untuk mencari wadah sementara bersama 10 anak panti lainnya. Tinggal di rumah, anak ulun guring, ulun kadada di rumah. Ulun bapotong rambut lawan kakanakan di Saka Permai situ. Nah, apa, cuma panti ini ada begeritik. Udah kayak kebakaran ya panti, model kayak itu nah. Sekalinya pas kakanakan menelponi ulun. Pas jua ai. Tapi bukahan langsung kakanakannya. Anu, bukahan sudah, cuma anak ulun tadi guring. Dan nih kah? Untung ai ada kalau tetangga sebelah tuh membanguniakan kaytu nah. Gimana aja pian pendapat habar asal apinya tuh muncul? Menurut nang ujar nang di rumah tadi, di ruangan tengah tuh pang jar. Iya, apa ruang tengah tuh, Bu? Di sini nah, yang kamar di sini nah. Iya. Anu, kada di dapur. Iya, iya. Masalahnya di dapur tuh pas kami basahur tuh, kakanakan menyanga iwak kan sudah mati. Iya. Ulun membasuh piring, mustahil seandainya hidup ya kalau pasti rinjing itu panas. Iya. Nah, kada apa-apa. Di tengah sini anu apinya jangan anu kelihatannya kayak itu nah. Ruang tengah tuh apa? Ruang santai